Aduh Mas, aduh Mas, obatin apa mata? Kalau begini susah tidur gua mata. Neng Mala, Neng Intan, Neng Bebe, tolongin apa? Mana kagak ada yang ngurusin. Panasnya tinggi banget lagi. Padahal kan kalau ada yang ngelongok mah nggak pakai ke dokter. Sembuh aja kalau udah ada yang ngelongok mah. Nyamuk lagi. Aduh. Ketahuan sakit pakai ini cewek lu. Kalau gitu sama-sama meriang, minta diobatin. Aduh. Tuh kan panas, beneran tuh. Kalah dah di Arab mah lewat pokoknya panasnya. Aduh, ini mah ada 50 Celcius mah derajatnya. Aduh. Asal jangan step aja dah gua. Ngapa lu, Im? Gigi bolong. Iya ini geraham gua mat paling ujung. Ngebet banget Mas. Martil sama pahat mau lu. Ah gila lu, gua dikali kasih gitu-gituan. Kalau mau mana ada di gerobokan lu. Bantal ada bantal Mas. Ya, pakai manjain bantal lagi. Orang tuh kalau lagi sakit diem-diem di rumah. Jangan ngayap mulu, minum obat kek, tiduran. Itu lagian duduk jauh banget loh, kayak bocah hilang. Ditontonnya kagak enak, Im. Sini apa lu? Neng Intan, tulungin apa? Lu sakit pakai nyebut-nyebut orang wadon. Beda. Gila. Selfie. Sini apa, Neng? Bawain abang apel merah enak kali ini. Tekokak mau lu, tekokak. Tekokak. Iya. Nggak mau mat, ah tekokak mah. Lu telan bae 10 biji tuh. Nggak enak mat, pahit itu mat. Ya, itu obat dari Tiongkok, kapsul. Nggak mau ah gua gituan mah. Gua pengen nih mat nih dibawain sama cewek mat. Yang gede gitu mat tuh, yang apel Australia mat tuh, yang kelihatan merah, manis banget gitu mat. Gua pengen itu mat. Lagi sakit, beli buah-buahannya yang enak-enak. Lu ngapa lagi mat? Oh nih gua dari malam nih. Aduh meriang. Ah, yang bener apa lu? Nggak, ya percaya nih, tegang apa nih jidat gua tuh. Ah, iya nggak net amat mat. Iya. Gua takut step doang gitu. Wah, lu gua sikut lu, nakut-nakutin gua lu. Ya bukan, ini bener net bener. Lu mah perlu disuntik mat itu. Iya. Anu biar supaya turun gitu panasnya, kayak buat ngobatin bocah gitu. Oh iya, jadi cepet-cepet redah ya panasnya Iya. ya. Bahkan kalau perlu sama dokternya lu minta mah tuh obat. Obat apa kali? Iya, dokter, tolong dong isiin itu obat buat kegajahan. Ya. Buat nyuntikin saya gitu mat. Parah amat sakit gua, Im. Obat buat gajah, apa buat nyuntik gua? Ya, biar lu cepet sembuh begitu mat. Im, ada minyak nggak di situ? Buat apaan? Gua minta tolong sama lu, kerokin gua kek, urut gua kek, kali enakan badan. Ya lu Mamat, tawan gua juga lagi sakit, makanya nyuruh minta dikerokin sama gua. Aduh, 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 aduh. Lu pura-pura kali. Beneran gua mati sakit. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Apa bapak kali Mat ya? Lu ngurusin kita ini. Ya, lu lagi, Im. Orang kata baba lagi nebang pisang tanduk no 5 pun. Kalau agak kuat ya sendiri. Ini gua juga mau membantuin. Oh. Nah, si timbul Mas bener Mas. Kita Kenapa? seksa Mas. Kita suruh mijitin Mas. Ntar mijitin lu, ngerokin lu, ntar gantian gua dipijitin gitu sama dia Mas. Nah, si timbul sama gua disuruh ke parung beli bibit ikan buat itu tuh kolam yang baru. Nah, jadi kagak ada yang kita disuruh-suruh Mat ini. Jadi merana amat Mat kita berdua ini Mat. Apa gua ke warung aja ya beli obat. Kali habis beli obat mah gua enakan. Gua mau bantuin baba no, kasihan dia dewek. Iya gitu. Lu mau di sini apa mau pulang? Gua di sini aja ah. Gua sebel banget kalau di rumah mat, berisik mat. Si Dani kagak bisa diam. Ketak ketok, ketak ketok. Aduh, bikin blenger kepala gua mat. Ya udah terserah lu dah ya. Gua mau tidur sini aja dah. Ya udah terserah lu. Iya, Gua beli obat dulu. Iya. Bibi, Bintang, nggak ada yang pengen jenguk apa ya? Kagak enak banget tidur di sini dah. Ya Allah, biar mimpi makan apel merah apa? Enak banget. Apa beli? Ah, pakai habis lagi. Tolong buangin. Ya, ini tinggal buang doang pakai saya disuruh. Buang taran. Ada aja. Tuh saya buang tuh. Patuh juga lu mau gua, lu takut. Eh, bukan begitu. Itu kalau pakai rompi. Itu rompi siapa itu dipakai? Rompi gua. Rompi. Ah, dari mana itu? Tadi gua lewat di jemuran, gua pakai aja, gua ambil. Lah, iya, saya yang jemur itu tadi. Ya udah di sini gua udah pakai, udah punya gua. Sepatunya guys. Bener-bener dah. Mau ngalahin si Boim. Buat lupa ke orang ini kalau macam-macam, injek. Ya Allah, udah kerja galak amat ya. Tolong ambil yang gua tuh. Ya itu di depan tinggal ngambil dewek. Ah, Ambilin. yang mana? Koko Cip. Tuh yang coklat. Ya Allah, ada Iya, kan udah di depan mata. Ambilin, ambilin. Aduh. Nih. Allah. Mantap, rasa coklat. Aduh. Dia mah apa boleh diminum ya? Enak itu. Enak rasa coklat. Minta dah. Lu mau? Mau. Nih gua bagi ya. Tuh, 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 tuh. Ya, alah, tega banget sih. Ngasihnya kayak gitu. Bagaimana minum ya itu mah udah jatah tanah. Kurang. Kurang ya, Pak. Ini ntar gua bagi ya. Tuh, tuh, tuh. Ya. Sekalian tuh. Iya, Mah. Itu mah lebih kejam dari ibu kota ngasihnya kayak gitu. Aduh. Masih bisa itu, lu ambilnya kan nebo, lu peres, tadangin di gelas itu. Enggak ah, saya nggak mau itu mah. Yang ini aja deh kali masih ada ya. Jangan dah, jangan dah, jangan ini mah. Ini putih. Ya, halo. Tinggal ampas dong, makanya kagak boleh juga. Iya, Im, lu tahu nggak tempat ini apa bolongan kuping? Bolongin kuping. Kuping gua bolong-bolong ini. Ah, ngapain segala kuping dibolong-bolongin? Jangan dah, jangan. Kan gua lupa lu, sepatu gua. Galak amat. Jangan dah pokoknya. Kagak tahu tempatnya saya lagian itu mah. Emang kuping mana yang mau ditindik? Dua-duanya kalau perlu nih, kiri kanan mau bolong-bolongin. Saya mah kagak tahu tempatnya. Kata saya mau mending jangan dah. Yang jarang-jarang tak kaki sepatu gua, lu ngeket kaki lu, biji lu. Jadi galak amat ya. Jadi nggak tahu lu nih. Kagak tahu saya. Ayah lu nggak gaul. Buset, pakai dikatakan gaul. Emang lagi ngapa ini ceritanya? Nggak tahu aja lu. Boleh ikut ini komunitas motor anak-anak malam. Yang bener apa? Ya iya. Boleh tidak ngikut. Nggak bisa dah. Belum ukuran lu mah. Belum ukuran. Ukuran ini kan gadang malam, Im. Oh gitu ya. Nah iya, minta malam nih gua rencana mau Surabaya nih. Nah kali itu boleh saya ngikut tuh. Jangan dah, hapiran lu mah. Bagaimana ya? Belum kuat lu. Ya kali pakai dikata agak kuat. Nah, kalau mau niat ngajak mah boleh-boleh aja saya ngikut. Bandar banget lu. Kata belum ukuran lu mah nggak kuat. Gigi kaki lu meletet nih. Iya dah saya nggak ngikut dah. Ah, Im, ambil minuman gua, Im. yang mana? Tuh rasanya gua belum ngeplay juga ini. Ini. Iya, ini hijau. Lah emang apaan ini? Whisky. Lah bukan ini mah. Apaan? Ini bapak dari pagi minum ini. Ya iya. Lah ini masih sirup ABC rasa melon. Ah, pantesan gua belum ngeplay dari tadi. Ah, bener-bener dah. Emang belinya di mana? Masih ucok tadi pagi. Oh, dari pagi minum ini nenggak ini nih. Iya, pantesan nggak ngeplay gua. Lah, iya ini masih sirup ABC. Bagaimana sih? Ah, bener-bener dah. Ah. Biarin ntar Ucok gua omelin aja kalau belum sono ntar. Pantesan nggak naik-naik dari pagi ini. Biarin ntar gua belinya beneran. Minum tuh buat lu tuh, ambil tuh. Enggak ah. Minum. Nah, kita lagi ngebet begini. Minum Kagak, kan nih? kagak ah. Aku lupa nih Aduh. kagak. Ya kagak. Takut-takutin mah gua lu ya. Ini minum nih. Jangan. Maaf. Enggak. Maaf, ayo gua minum. Enggak mau bakar. Maaf. Aduh, mau Ayo. mau bakar. Maaf. Aduh. Orang kalau mau minum dipaksa. Aduh. Kalau mau dipanas ya. Untung mimpi. Aduh. Aduh. Beda. Aduh. Aduh. Bebe. Aduh. Aduh lagi ah. Ya Allah, mimpi ketemu penyanyi apa enak kali. Aduh. Aduh. Oh, jadi lo yang semalam betang-tang beteng-teng ngalahin ada sepupuan gua, si Kagak. Kiko. Kagak bang, itu sebenarnya salah paham doang itu bang. Nih, lo kenalin nih, Mat Gatet, Oh. abang seperguruannya. Lu tau kan gua bawa apa ini? Iya bang, kelihatannya tajam banget itu bang. Abis gua asah, gua gosak-gosok, bulak-balik jadi mengkilap nih. Udah siap buat motong-motong. Ya Allah, pantasnya kalau kena gituan linu amat ya. Bang, jangan buat motong orang bang, nanti dosa bang. Emangnya siapa yang mau motong orang? Gua juga tahu itu melanggar hukum. Ya kali gitu bang, sampai linu bang liatnya. Ini mangga siapa nih? Itu bukan mangga bang, belimbing bang. Gua kata mangga, udah diam. Iya bang. Jadi nih gua cincang-cincang nih. Ya Allah, Lu pengen tahu ketajaman belati Mat Gatet? kalau udah pakai dikasih tahu bang, udah ketahuan mengkira begitu bang. Lu harus tahu. Nih, lu lihat. Halo, Neng Bebe, Neng Intan, nggak ada yang mau nolongin apa ya? Dia mau makannya pakai pisau, bukan pakai sendok. Gusti, Gusti. Lu harus tahu. Gua emang udah kebiasaan hidup di alam liar. Iya bang. Abang udah kayak Tarzan, pakai di alam liar. Ya, emang benar. Asal lu tahu ya, seminggu lagi gua mau ke Amazon. Mau ke Afrika, hutan belantaran. Gua mau duduk nih ya. Jangan lu larang. Iya bang, silakan bang. Gua masih megang pisau nih. Iya bang. Tatapan mata lu kosong. Lu lagi sakit ya? Iya bang, malah ini gigi rupet bang. Ini lagi meriang bang saya. Ini Ah, lagi lu goroh kali. Lu lagi acting-actingan kali lu ya? Bener bang, saya lagi sakit bang. Lagi bikin konten lu ya? Kagak bang, bener bang. Ini lihat aja bang tuh, pegangan bang. Panas bang. Wah iya. Iya bang. Set. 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 Manis juga nih mangga. Belimbing bang itu dari kata dari tadi juga belimbing katanya bang. Gua bilang mangga. Lu diam aja. Iya bang. Nah, yang ini nih buat di kantong yang kanan. Iya bang. Ambil aja bang kalau mau bang. Yang ini buat di kiri. Iya bang. Buat di jalanan, coy. Iya bang. Habis ini kan gua dari sini nih. Heeh. Gua mampir dulu di musola. Gua sholat asar. Kan pakai celana pendek bang. Ya ilah, emang di musola kagak ada kain apa? Iya bang. Lu jangan begitu dong. Lu jangan ngeliat penampilan gua begini. Biar penampilan gua begini nih. Gua muslim yang taat. Taat kali bang, bukan taat. Lu diam. Bagaimana kata gua? Iya bang. Lu udah nyobain ini? Belum bang, tapi buat abang aja dah biarin. Yang bener lo. Iya, Udah, makasih ya. iya bang. Sama-sama. Lu ngomong-ngomong ini beli mangga berapa duit? Nah sebenarnya saya bang mau beli kagak punya duit bang. Jadi Tadi saya jalan ke situ ke depan di kebun hutan aja saya lihat, saya tempong aja 3, saya ambil aja deh bang. Orangnya tahu? Kagak tahu orangnya, Bang. Waduh, suwe lu. Namanya boleh nyolong. Dosa dah gua nih. Janganan abang main belah-belah aja, kagak ngomong-ngomong lagi. Mana gua makan sendirian lagi. Sekarang gini dah. Gua dapet dosa, lu dapet dosa. Nih, lu makan tuh. Iya, Bang, tapi jangan pakai pisau, Bang. Saya ngeri, Bang. Ya udah nih, lu ambil tuh. Iya, Bang, iya, Bang. Ini aja, Bang. Telan. Iya, Bang. Enak juga tapi, Bang. Ntar lu nih, Iya, Bang. Pulang dari sini lu ngomong sama Ustadz Ajis. Iya, Bang, ntar saya ngomong, Bang, sama dia, Bang. Kalau nggak lu ngomong, ntar didoain sama dia perut gua bisa sakit. Iya, Bang, iya, Bang. Pantesan dikasih gua semua. Tapi nggak apa-apa sih. Yang penting lu pulang dari sini, lu ngomong sama Ustadz Ajis. Ustadz, tadi dindingnya 3 biji saya petik. Begitu. Iya, Bang, iya, Bang. Nanti saya bilangin gitu, Bang. Lu ingetin tuh pesan gua. Iya, Bang, iya, Bang. Nah, air gua minta, gua minum ya. Silakan, Bang. Ya Allah, pantasnya kalau perut itu ini amat ya. Lu lihat nih, anak liar minumnya. Allah. Coba-coba kalau nggak ngedenger omongan Mat Gatet, tahu sendiri akibatnya. Iya, Bang. Permen gua mana ya? Aduh, susah amat sih ini permen. Ini udah gumer. Aduh, jatuh. Sayang ah. Ngapa lu ngeliatin gua? Dendam lu? Kagak, Bang. Emang lu sakit apa? Tahu, Bang, ini panas, Bang. Sama gigi berlobang ini, Bang. Hebat bener. Oh, sakit gigi. Iya, Bang. Lu mau gua kasih obatnya? Apa obatnya, Bang? Nih. Obatnya permen nih. Ah, jangan, Bang. Masa sakit gigi dikasih permen, Bang? Ntar bikin bengkak, Bang. Gua kata makan, makan. Baru gua bilangin. Ini obat ini, lu ngelawan amat sih. Makan nggak? Ya, bukan begitu, Bang. Gigi saya bikin ngebet, Bang, kalau makan gituan, Bang. Ini obat. Aduh, jangan, Lu makan? Jangan, Makan? Bang. Mangap. Ah. Oh. Aduh. Di kantor situ orang mimpinya kagak beres. Kemudian gua pulang aja dah. Aduh, gawat. Badan makin menggigil. Si Boim pulang apa ya? Ini ntar malam minta diantarin sama si David lah, ke dokter. Aduh. Mudah-mudahan bukannya tipes. Aku mau takut banget kan disuntik. Aduh, tadi mah 50 derajat, sekarang mah 60 derajat kali naik. Kalah dah cuaca di Arab. Aduh. Aduh. Enggak, jangan, Kang. Aduh. Tidak apa-apa. Enggak, jangan lah. Cuma sekali tancap saja. Enggak, saya mau takut sama suntikan ah. Biar cepat sembuh gitu. Enggak, aduh. Ini ngomong-ngomong sejak kapan jadi dokter? Saya sudah lama jadi dokter. Coba Pak Tata kemari. Enggak, Kang ah. Pak Tata bersihkan. Ah, itu paku 7 saya takut, Kang ah. Yang kecil aja saya takut, apalagi itu paku 7. Kamu tidak mau yang paku 7 ya? Aduh, enggak. Enggak apa juga. Mungkin kamu yang pakai yang ini ya. Enggak. Aduh. Ini lebih runcing. Aduh, enggak, Kang, enggak. Saya takut, Kang. Ayo cepat buka celananya. Enggak ah. Enggak mau saya. Tidak apa-apa. Tidak apa-apa gimana? Jelas gitu. Enggak. Tenang saja. Saya sudah dokter bersertifikat. Sertifikat apa, sekolah aja kagak bener. Bandel ya. Pasien yang satu ini pakai melarikan diri. Sana aja, sana cari cuan lagi ah. Ih, kumanya pasien kesekian. 3 dikali 2 sama dengan ditambah 10, solusinya sama dengan, wah, pakai iya ya. Lupa nggak bawa palu lagi. Ah, iya. Pokoknya Pokoknya mah beres weh. Mana dia? Aduh, apa bawa penupuk, nak? Malah bawa kalkulator. Malah ngumpet di situ. Nah, jadi ketahuan dah gue. Ini tinggal jeres saja, tinggal tik ketik gitu. Kagak, kagak. Udah sono sono ah. Tidak apa-apa, nanti sembuh. Enggak ah. Hei, hei. Kamu tidak tahu apa? Saya sudah bersertifikat. Sertifikat apa? Ini kalau saya mau ngejar kamu, saya lewat mana nih? Nyebur aja kali. Aduh. Ini pasien satu nyusahin ya. Udah kayak film India main kejar-kejaran ya. Hei, sini. Pokoknya beres sekali nancep, eh. Ini mah nggak pakai dua kali pukul. Sekali pukul juga udah nancep gitu. Buru atuh. Orang kagak mau, masih paksa aja dah. Hei, tunggu. Ini mah pokoknya sekali tancap beres. Ini udah ada sertifikat ini. Aduh, tunggu sebentar. Aduh. Kan kenapa gua tuh nancep, aduh. Rasain kamu. Si Akang sini saya jadi kena ini nih. Ya kamunya sih lari-larian terus. Coba kalau mau disuntik sebentar saja, tidak seperti ini. Enggak. Saya udah kena. Coba sebentar pantatnya saja. Jelas gitu. Enggak. Ah. Coba buka celananya. Saya cuma butuh pantatnya saja. Orang kata kagak, Kang. Ah, Cuma sebentar, cuma jelas gitu. Enggak. Aduh. Enak ya. Tenang, tenang. Kamu jangan mau banyak bergerak. Nanti berbahaya kalau kamu bergerak. 1, 2, 3. Aduh. Untungnya gua ngimpi. Kalau katanya beneran, tunggir gua hancur. Manteon, Manteon.